A hmasa bik ah a voi nganak Central Area Bible Conference tuah kho ding in caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan ah a voikhatnak thawknak zan ah atu bantukin thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah nunnak damnak he lam a ka hruaitu Pathian cungah le Central Area a kan hruaitu hna kan chairman, kan secretary nan dihlak cungah hruaitu hna nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Nan tlangtar khi zeidah a si tiah ka hal tik hna ah Khrihfa innchungkhar ti a si. A biapi taktakmi cawn ding thil a si tikah kai ngaih ngaingai. Thaizing chun nitlak kai tel kho ve lai tiah ka rak ruat nain thil dang pawimawh um ruangah kai tel kho lai lo i nan ka ruah thiamnak lai zong Bawi in kan nawl hna. Tuzan ah hika i ra khomi pumpak cio nan dihlak cungah siseh, online in a rak kan pumhpimi hna nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna, Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan i Bible ca kai thimmi Khrihfa innchungkhur khar kong he pehtlai in hmun hnih in van rel ka duhmi um i cucu a pakhatnak ah kan theih lengmangmi Joshua dal 20 le dal linak cang hleinganak khan ka van rel lai. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khatte ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhur khartu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. A dang pakhat ka van rel duh ṭhanmi cu Efesa dal linak caang hleinganak khan si lai. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chimh deuh awk a si. Kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Khrih cu lu a si i amah chungah cun pum cu a ning piin a khing. Pum chung i a ummi hliah le caang vialte nih pum cu kekkuai lo tein an ṭem an ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah khawh cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ning piin dawtnak in a ṭhang. A bia thiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, tuzan ah hin pumpak cio hi Khrihfa kan si. Innchungkhar zong hi Laimi a simi paoh cu Khrihfa innchungkhar kan si. Cucu kan van i fonh ṭhan i Khrihfabu kan si ṭhan. Kan miphun zong hi tuchun ah Pathian thimmi miphun tiah kan i ti fawn i pumpak in innchungkhur khar in Khrihfabu in kan sining hi Khrihfa timi he ai ṭhen kho lomi kan si. Keimah lawng khua ka ruah tawn i a caan caan i zeitindah si khawh ti ka ruahmi pakhat ah ai tel mi zeidah si ti ahcun Pathian hi dawtnak a si ti kha si. Kan biakmi Pathian hi dawtnak a si. Kolose ngan pathum a hme le kan hmuhmi cu dawtnak nih cun a ti. Zeizong vialte hi i rem ṭhipṭhep tein a funtom dih hna ti kan hmuh hoi. Van ruat hmanh u. Cu dawtnak Pathian a biami hna kan i dawt lo ning, kan i rem lo ning, a bui kan um i kan i entar ning ka ruah tikah hin kan biakmi Pathian hi dawtnak cu a si taktak hnga maw? Dawtnak Pathian a biami hna nih cu dawtnak a biami hna, cu dawtnak influence a tuahmi hna nunnak ah cu thil cu zeitindah a si khawh hnga ti hi khua a ka ruahter ngaingaimi a si. Atu lio kan sining zong hi nan hmuh dihmi a si i zeitluk in dah raldohnak zong kan i rual khawh lo mu. Kan i ṭhen ding Khrihfabu ah pumpak cio kan nunnak zong ah hin thil tampi i check hmanh usih. Dawtnak nih influence mi, dawtnak nih ukmi kan si maw si lo ti cu ruah caan bak a si tiah ka ruah. Pumpak kan nunnak hi ka hei ruah ve tawn tikah Matthai a ngan 23 a hme 27 i kan hmuhmi sirang thuhmi thlan bantuk tiah Farasi mi rak ti hna Bawi Jesuh Khrih. Thlanmual cu daw tein sirang an thuh i thlanlung cu an ṭam ai dawh em em. Sihmanhsehlaw a chung i a ummi cu a thu a manmi a si. Cu bantuk lenglei i van zoh ah i dawh ngai ṭung, Khrihfa ṭha ngai lawh ṭung, thinlung i ziar a neimi, hnahchuahnak a neimi, hakkauhnak thinlung a nei i cu nih nunnak kha a ukmi Khrihfa kan si sual ma ti hi nan sinah chim ka duh. Tutan ah hin tampi kan cawn lai ti ka zumh thaizing ah. Khrihfa innchungkhur khar timi muisam cuang lak zong in an kan cawnpiak lai ti kha ka zumh. Bible siang ka kai i ka dih kum ah ka professor pakhat pa nih hin bia a kan cahmi te a um. Zeidah kan cah ti ahcun pastor nan ṭuan cang lai i te issue tampi nan tong lai. A hlei in nu le va karah piahtana ummi nan ton te lai ti. Innchungkhur khar ah le cu tikah cun vai ralring u a tipi pakhat te. Cucu ka nunnak zong kai kai ralring pengmi ka tuah pengmi si. Zeidah kan cah ti ahcun nu le va an i ṭhen lai i remnak nan kal tikah pakhat bia lawng va ngai hlah u ti. Pakhat bia lawng nan ngaih sual si ahcun a chim kho ngangmi nih khan a chim lai i kha khan sangkhat le kha tang rih kha philh hlah u ti. A chim kho lo ngangmi hna kha hmaan deuhmi si ko la cu ti. Le khi hei chim duhmi cu kap hnih in thil nan cuanh lai i cu kap hnih ṭha te nan ngaih hnu lawng ah hin khua va ruat te u. Cucu ka ruahter ngai voi tampi ka ton. Innchungkhur kha piahtana an neih tikah a cheukhat pa pawl zong hi a leng zohnak i onem ngang a ṭha ngai lo ṭung i innchungkhur a cian tak men cu an nupi le nih mu a ka velh a ka bengh na velh tak ko maw van ti ah voikhat voi hnih ka dawk hi king si ko cu mu nupi vel hmangmi pa hna kan rak um. Cucu leng le a lang kho lomi an innchungkhur khar taktak ah kan theih duh lomi zong kan chimh kan ngaih duh lomi zong chimh si cu pastor te confidential si innchungkhur khar piahtana hi kan nu hi ka chimh bal lomi thil tampi ka thei mi nu zong cu ṭhiamṭhiam an si An chim tikah an thiam tuk. A donghnak ah zeidah a si? Voi khat hoihna cu nu le va nih ṭhen i an pa nih a donghnak a timi cu pastor pa fiang tein ka chim ko cang lai ti. Thi in rian ka ṭuan i a chung le a kuat viar hna le ka zoh lengmang le ka thlauh kho lo le va ai thok ti si. Va le tang ai dor kho lomi nu zong kan um. Cucu nunnak ah hin innchungkhur khar kong ah um kho ngai mi si. Keimah hi milung nem ngai ka si rua tiah kai ruahmi pakhat. Nu le va ai ṭhenmi hna kan va rem hna i nu nih an chim mi ka ngaih bak ah khin nu le kai ṭom colh. Pa le ka kal zong ah khin ah na mawh bak lo ti ka lawi bak ah an pa bak ka ti la ti phun. Voikhat ah ka hawipa nih a ka chimh i tlangval pa pakhat a lungrawk tuk le keimah ten ti a kai paih la tiah kal ti. Kal a hawile nih an tlaih lengmang tlai kho ka dawle hna nunnak ka celh ti lo. Ka lungrawk tuk a ti. An pastor pa phone an chawnh. Pastor pa kan hawipa hi a lung a rawk tuk i tiva kai paih lai tiah a kal cuahmah ko i kan tlau kan tlai kho lo. Pastor pa rak tli thluahmah i tlangval pa kal rih hlah mu bia kan ruah ta ko lai. Pastor pa ruahnak ah cun ka ṭha tein cawn ka cawnpiak lai i Bible ca ka chimh lai i nunnak hi lungdongh ding a si lonak ti khan a hong tli ve i a donghnak ah pastor pa rak ka nei ti hlah ka zuang ko lai ti a si lo tiah va tlik hnawh i a va phak zi ruang dah nai paih lai ti thu kan chimh la ti cu pa nih cun a lungrawknak a chim le pastor pa a ngaih le a donghnak pastor pa a lungrawk le an pahnih an zuang ti a than than ahcun chim thiam tuk ahcun maw an chimmi kan zumh hna cu An ka zuanpi lengmang tawn cu kei zong. An lungfahnak an sihmanhsehlaw a taktak ahcun kha lio ah khan a chim thiamtu teng kha a sual den rak si bal lo. Le kei chim dum cu Khrih innchungkhur khal ah hin a phunphun in piahtana kan tong i cu piahtana vialte cu research an tuah tikah khoika dah a hram ai bunh tiah cun self centeredness kanmah hi number one a kan i chiah ruang ah si ti si. A tampi um mu chim ahcun a dong ding si lo reason a khi innchungkhur khal piahtana. Sihmanhsehlaw mah zawn lawng i ruahnak selfishness kan timi ruang hin ai thok ti si. Kanmah serem ning lawng in mu kanmah khi kan duh ning lawng in kal kan duh ruangah hin innchungkhur khar hi a tam bik ai rawknak a si ti khan kan chim mi si. Suicide hi ka hi ruah ve i very selfishness tiah ka ruah. Mah le mah i thah hi cu an selfish tuk ka ti. Harnak ton kha an duh ti lo i i thah kha kap khat lei cun phundang zong in ruah khawh si nain a nungmi zawn ruah ti lo. Mah kha dai te va um khi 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 tikhan interpret ka tuah ning ka si. Le cucaah cun tuzan caan ah hin innchungkhur khar kong he pehtlai in Bible conference kan tuah caah hin kan mika kan hmaika kan hmuhmi thil tete van langhter ka duh i atu hi nitlak lei culture nih a kan dolh cuahmah ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Nu le va hi ai ṭhenmi kan tam tuk. Nu le va innchungkhur khar kawlhol chim ahcun a phoh pianmi kan tam tuk. Voikhat ah pakhat nu kha rianṭuannak ah minak pa han vai duh i a hawinu nih a ti zeitin dah si ka ti a pawng dirmi nih ol te hin ti ah US culture US zawtnak nih tlun ve le si ko cu ti zawtnak phun ol te khin a ruah. America law ah hin a ṭha ngai ti ka ruahmi pakhat cu a si tiah cun polygamy timi hi an rak on lo hi ṭha tuk ka ti. Hi an law nih hin nupi more than one wife pakhat nak tam deuh nih hna hi rak on hna seh cozah nih hin hi ta kan va lawh chinchin. Cu bu hmanh ah cun atu hi a phunphun in i thlahphoihnak kan nei lengmang. Kan culture ai dawh tukmi, kan nunphung ai dawh tukmi, thlachiat ruahnak te hna a zor chin lengmang. Mi cungah zawn ruahnak te hna a zor chin lengmang. Kan Lai holh mi paput lang choi kan timi te hna um kho tuk ti lo. Zaanghlei cawinak ti bantuk kan culture, kan nunphung, communal lifestyle vialte hi huamsam tein a lo ciahmah ti hi ka hmuh ning a si. Africa pa pakhat voi khat cu bia ka hal i Africa khi tam deuh cu pa nih ukmi society ummi an si ve. Nupi an ṭhit zongah khin keimah i ka hei theih tawk ah khin pa nih khan te duh paoh i tangka an neih si ahcun lak khawh ṭhit khawh an si. Family violence timi innchungkhur khar hi nan tong ve maw tiah ka rak hal i a ka chimhmi pakhat a si tiah cun tong tuk hme te ti. Khoi kan dai thok tiah cun kan nupi le motor an van kai steering an van i tlaih bak khan ai thok si. Anmah te motor steering an van i tlaih bak khin keimah tein ka nung kho ve keimah tein ka kawl kho ve ti khan ai thok. Le tuchun ah hin Khrihfa innchungkhur khar muisam kan lawh lonak tampi nan hmuh kan hmuh cio lai ti ka zumh. Kanmah le kan innchungkhur Khrihfa zong hi hei mi nih kan cuanh ning ah khin zeitindah hin kan cuanh cio hnga ti zong kha van ra. Le ka van chim duhmi cu Pathian a rak sermi, Pathian a rak thokmi, ai dawh tukmi institution kha kha institution ai dawh tukmi kha tuchun ahcun struggling, quarreling, fighting ah ai cang. Zei ruang ai can ti kha cu tampi chim ding a um lai i cucu tuchun i kan ton cuahmah mi a si. Le tuzan ah hin kan thoknak a si i kan thoknak in kan dongh tik zong ah khin a karlak ah thil tampi kan cawn ko bu ah hin tuzan ah phunthum te lawng in nan sinah hin van langhter ka duhmi a si. Pakhatnak ah innchungkhur khar ai thoknak cu kan theih dihmi a si. Marriage in ai thok. Marriage ṭhitumnak um hlan poah ahcun family a si lo. Single kan si. Marriage in ai thawkmi a si tikah cu ṭhitumnak cu the sanctity of marriage. Cu ṭhitumnak Pathian nih a sermi, Pathian nih a thawkmi thianhlimnak cu upat pe awk a si zia le cu ṭhitumnak kong hi tuchun ah hin a hmasa bik ah hin kan miphun nih kan ruah hau ti ka thinlung um mi si. Hebrew ngan 13 a hme pali ah kan theih lengmang mi si. Ṭhitumnak hi mi vialte nih kan hmaizah awk a si ti. Nu le va hi zumh awk tlak tein kan um awk a si ti. Cu ṭhitumnak hmaizahnak, cu ṭhitumnak upatnak hi tuchun a um ti lo ti cu fiang tein kan hmuhmi a si. Miphung cun a phunphun in le kan i thah, bia kan i kam, sui kutdong hrawh kan i thleng, kan kutdong ral hmah ṭha ṭha kan cawk. I sihmanhsehlaw tuchun ah kan pawngkam zeidah um? Same sex te hna um cang. Kutsih lehthahnak um lo tein cohabitation duh paoh in living together premarital sex kan miphun ah hin tampi a kal cuahmah mi si. President George W. Bush nih khan bia rak chimmi pakhat te a ṭha tuk ka timi cu our nation must defend the sanctity of marriage rak ti. Hi ṭhitumnak hi kan miphun hrim nih hin hi American zong nih hin ṭha tein sanctity a sinak hi ṭhitumnak hi sullam nei tein hi kan defend a hau ti hi a rak chimmi bia. Holy matrimony kan ti. Holy matrimony timi cu a thiang thlim taktakmi Pathian hmai ah minung pahnih i pehtlaihnak ah hin nu le va sinak marriage tluk in a thukmi a thianghlimmi le ai dawhmi a um lo ti kha fiang tein Bible ca kan hmuhmi a si. Pum pahnih a simi hmun dang dang a ṭhang veve mi van i fonh i pum khat sinak kha kan Bible ca kan hmuhmi a si. National Surveys of Family Growth timi research an tuahmi pakhat nih ca an ṭialmi ah hin ai ṭhenmi hna lakah hin an ti premarital sex a tuahmi hna ṭhitumnak a upat lo i nu le va si hlan ah sex a tuahmi hna hi 40% an i ṭhen i an ti. Ah, nu le va kan si rih lo caah Pathian hmai ah pastor te nih kutsi le thanan kan tuah rih lo caah ti a hngakmi hna hi 20% an si an ti 59 thlang. Hi kong hi kan miphun zong nih hin biatak te kan i cawnpiak biatak te kan fa kan nau le hna zong hi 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 ṭhitumnak hi zeitluk in dah Pathian hmai a biapit ti hi cu biatak tein kan i dirkam hi a biapi ko rua ti hi atu zan le ah hin van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah nu le va innchungkhur khar cu ṭhitum hnu i family dirh hnu ah hin zeidah a cang rih tiah cun becoming lost in the roles kanmah le kan rian kanmah le kan dirhmun zeidah kan si ti kan tlau ni hi tuchun ah hin innchungkhur khar piahtana ai thok ne. Pathian hi ningcang tein thil a tuahmi pakhat hmanh khi palh lo tein rian a ṭuanmi a si ti hi ka zapi te kan theih dihmi a si. Van le vawlei a ser ning, thlapa ni ka an i hel ning ṭha te a zoh cikcekmi Pathian a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah cu amah muisam lomi minung nih hin zeidah kan huam lo ti cun ningcang ti um kan huam ti lo. Phittilu um kan huam. Phittilu um hi kan ziak tuk ma. Va si ko seh. A cu voi khat thamtham cu. Ti ningcang lo i nunnak hi tuchun ah hmun tampi ah kan hmuhmi a si. Keimah pumpak hin na tu hrawng i thil ka ruah i a biapi ko rua tiah ka ruahmi cu ahodah kan si ti kan i check hau ti hi si. Who am I? Who we are? Cucu ramthumnak a phanmi hna nih hin biatak tein kan ruah hau. Atu ah upa cangmi hna nih cun kan sining kan theih, khoikan dah kan ṭhan, khoikan dah kan i sem, kan phun zeidah si ti kha fiang tein kan theih i Zei bantuk dah kan si kan i fiang. Sihmanhsehlaw atu hi identity crisis kan sining kan thlau cuahmah ti hi fiang tein kan hmuhmi a si. U le nau hna, kan theih lengmangmi anmah le an umnak hmun an um lo ahcun zei thil paoh hi ningcang lo in um dih. Nga nih tlang a um kho lo, saram tlang a tlongmi ti um kho lo, Pathian nih a ser ning te kha um dih. Cu bantuk cu Laimi zong nih hin kan nunnak ah hin khoika zawn in dah Pathian nih kei hi a ka chiahnak ka si. Kei hi Pathian nih zei bantuk dah ṭuanvo ka pek ti hi kan ruah caan hi kan ruah ding a biapi ngai ti hi ka van lang duhmi kha a si. Voi tampi cu Laimi hi ka hi rua i kan i sawh kalh ngai ka ti mu cucun saza ṭuan kan duh ngai mu nan theih lengmang mi si ko i voi tampi cu zawtnak kong te hna khi te si kong le bang cu kan theih dih cu mu a dam lomi pakhat nih kan chon tikah cucu va ding kha kha va ding mu kan i cawnpiak kan i thei ka chim ṭheumi cu pum hi ai khat cio lo kan immune system ai khat cio lo tikah hin nangmah ca ṭha ngaimi si kha midang ca ṭha lo kho men sibawi a si lomi nih hin sibawi ṭuan tuk hlah usih kan thei huaha lomi khi a thei bantuk um hlah usih ti hi tuchun ah hin ka hei chim tawn ve mi ka si Dallas kan um lio ah hin minung an um lo caah kan Lai holh in mihar dar al tiah bawmtu phun ah cun kan rak dir peng immigration he ai pehtlai nupi le va le aunak kong te hna green card soknak kong te hna cu kan hei tawlrel pi lengmang hna cu zong ah cun tuchun ah ṭha tin lawyer nih cutin sila te an kan chimmi zong thaizing ah hawi pakhat nih min an va chimh hna ahcun zia an nih chung ma tin ti ko ṭung ti ka si ṭha le kan thinlung ah khin te ka hei chim duhmi cu kanmah le kan sinak zawn te kan dirhmun te hi fiang tein kan i tlaih khawh lo caah hin thil tampi buaibainak a chuak tiah ka ruat. Nu le va kong zong ah hin cucu tuzan ah hin a hramthawknak zan ah hin kan van ruah khi a biapi ko rua tiah ka ruah. Zeicahtiah kan Bible ca hin fiang tein kan hmuhmi si. Efesa dal nganak 22 29 karlak khin fiang tein kan hmuh. Nupi le hna, va le hna ti kha kan theih lengmang si ko caah ka rel ti lai lo. Cucaah cun becoming lost in the rules kan kan nun kan dirnak hmun nupi le nih kan nupi le kan sinak zawn in chungkhur khar i kanmah le kan rian zawn kan dirnak hmun kan tlau ni val zong nih cu bantuk dirhmun i kan tlau ni hi innchungkhur khar i buainak ai thawknak a si ti kha ka van langhter duhmi si. Bible ca hi tling khitkhet tein a um dih mu. Parents role mu, the rules of the parents. Nu le pa cu cun mother's role a um, father's role a um. Ngakchia hna kong zong ai ṭial dih. Single va nei lomi kong zong ai ṭial dih. Nuhmei kong zong ai ṭial dih i cu vialte cu tuzan ah hin kan nunnak ah hin kan theih lo kan rel lo caah a si hnga maw ti khi ka van chim duhmi cu a si. Bible kan relmi ah khan Efesa cakuat chungah khan pum kong kha a chim i kan luat simi Khrih lei ah hin a ti. A lam kip in kan ṭhancho awk a si ti kha Paul nih a ṭialmi Bible ca a si. Hliah le caang nih hin anmah le an thil ti khawhnak zawn cio, anmah le an rawl cio kha an van tuah cio tikah cu pum cu kekkuai lo tein dawtnak in a ṭhang ti kha kan hmuhmi a si. Khrihfabu zong u le nau hna tu chun ah hin pastor te rian a um ve, deacons pawl rian a um ve, hruaitu rian a um, zultu rian a um i kha vialte kha tu chun ah hin Khrihfabu zongah kan ton lengmangmi kan mah zawn a si lomi kan rian zawn lo i kan i thlakmi le kan dirhmun kan tlau ni hi innchungkhur khar zong a hram ai thawknak a si ko lo maw ti hi ruat hna si ti ka duh. A pathumnak ah cuti si kon ahcun What make family strong? Zei nih dah cu Khrihfa innchungkhar khar cu a ṭhawnter lai i a fehter lai ti hi a donghnak ah hin van chim ka duhmi si. Professor Dr. Nick Stinnett an timi pa amah hi president zong a ṭuanmi Department of Human Development and the Family timi ah rianṭuanmi si. Hi pa nih hin innchungkhur kha thong kong research tuahmi kong khan a chuahpimi um le cucu donghnak ah hin van chim ka duhmi si. Hi pa nih a hmuhmi cu Joshua te chungkhar kha Bible ca kan relmi kha si. Joshua te chungkhar bantuk hin innchungkhur khar nih spiritual commitment thlarau lei in i peknak neih hi a biapi bik ti kha an in a van chimmi si. Cu a chimmi chung cun tawi tein van langhter ka duhmi a um. A pakhatnak ah nan theih bantukin tuchun ah hin Joshua te chan bantukin kanmah zong hi challenge kan tong ve ti khi kei ka zumh ning a si. Annih cu ramdang mi hna kha tuchun i fiang cang u. Rilral i a ummi nan pi nan pu hna nan rak mi Pathian kha maw fek tein kan i tlaih lai asiloah hi nan umnak hmun i ummi Amors mi hna phun an biakmi Pathian ti kha a rak challenge mi hna kha a si. Tuchun zong ah hin kan miphun hi cu bantuk challenge cu kan tong ve tiah ka ruah. Pathian a zum lomi ngakchia pa pakhat ka ton. Pum zong a huam ti lo. Bia ka ruah i a timi cu ah pastor pawl kan zomh hna le nan tuahmi a ṭha ngai ko a ka ti. Natein America cu it is capitalist. Tangka um a za ko a ka ti. Pathian ha lo a ka ti. Le tuchun ah kan fale hna nih an tu i an theihmi atheist pawl cawnpiaknak phunphun free thinker pawl an karh nunnak ah hin Pathian hi a herh ti lo dakaw timi kan um tikah tuchun i Joshua bantukin challenge kan duhmi hna cu hitihin fiang deuh in ka chim lai. Mit hmuh lomi milem kan biak cuahmah nak ram ah kan um. Biaknak kan timi khi zeidah si tiah cun kan nunnak kan i theih lo kar i kan nunnak influence a kan tuahmi kan nunnak ah cu ni a kan uk i cu a kan hruaitu pawl kan biakmi an si ti si. Tuchun ah tangka nih influence a kan tuah ahcun cu tangka cu kan biakmi si ko. Kei chim ton ṭheumi cu Bible ca hmanh hi kan milem si kho ka ti. Zeicahtiah Bible ca kha na duhnak zawn te lawng khan nangmah nih frame nai tuah i bawng lai khat i cu ti lawng na kal sual si ahcun a content nih kal loin si lo maw? Kan Bible ca khin zudinnak zudinnak kong hmun hnih te am chu mu nan theih cio ko. Timote kha Paul nih Timote na paw a fah tuk ahcun si lo maw? Zu kha tlawm tein va ding law timi kha pakhat pa nih voi khat cu hi hi te pakhat kai duh ka nun pakhat hi damlonak pafah nei mi si le kan hawipa pakhat zu ai phet kho ti lo e sibawi te nih kha ka duah sibawi te an timi cu na din lo in um khawh lo bak si le hrai khat cung va ding ti hlah A ka chimhmi cu sibawi te nih timi cu aw a ṭha tuk le amah belte hrai khat te lawng ti le mah khot nganpi kai cawk ti. Lungre a thei tukmi phungthluk bia cauk kan. Kei chim duhmi cu tuchun ah hin kan duhnak Bible ca te lawng kha kanmah nih khakha kan i tlaih riangmang i a dang a content dang zoh zoh ti lo a background zoh zoh ti lo i kha Bible ca pakhat i heh timi kan tuk hna i khan i a kan hruai si ahcun Bible ca hmanh hi kan milem a si kho. Le tuchun ah milem tampi kan hmai kan um cang i cu milem hna cu tuchun ah hin kan biak sual a si ahcun Joshua bantuk i a miphun hna a rak ti hna bantuk khi kan i khat ko ti khi ka hei chim duhmi cu si. Research an tuahmi chungin van lanh ṭhan ka duh ṭhanmi cu Max Jokes timi le Jonathan Edward timi nih hin research an tuahmi pahnih zeitindah an tuah ti ahcun Pathian a zum lomi hna sinin a ṭhangmi hna minung 1026 kha an zoh hna. An lak hna, an chungkhur kha thlacam zong um bal lo, Pathian zong an zum bal lo, devotion zong an nei bal lo. I a donghnak bik an hmuhmi cu John Mark nih a timi cu minung 1026 chungah hin minung 300 hi they died prematurely. Nutling patling an si hlan an ti. Minung 100 hi thong an tla. Minung 100 hi public prostitutes an si ti. Hlawhhlang. A dang 100 hi alcoholics zutama an i chuah ti. Le cucan tuchun caan ah hin Khrihfa innchungkhur khar tiah tlang kan tar tikah hin cu Khrihfa innchungkhur khar he ai ralchanmi biaknak he ai pehtlai loin a ṭhangmi hna innchungkhur khar nih an zunmi kha fiang tein resa an tuahmi an langhtermi a si. Jonathan Edwards nih a ti ve ṭhanmi cu minung 720 kha research an tuah, an zoh hna i minung 300 hi preachers, pastor an i chuah ti. Minung 65 hi college professor an si. Minung 33 hi university ah president an ṭuan i minung 60 hi they become authors, sai saya an ṭuan i minung pathum cu US ah Congress an i chuah ti. Minung pakhat te hi American tamra ai chuah i ti. Le hei chim duhmi cu tuchun caan ah hin atu i kan kal hi American Western culture nih a kan dolh cuahmah i tuchun nung i kan miphun kan tlau cuahmah rih a si ahcun hi hnu kum hra kum 20 ah zeidah kan lawh te hnga ti hi tuchun ah hin kan ruah biapi ko ti hi van chim ka duh. A pahnihnak ah innchungkhur khar hmunkhat te ah caan hmanṭi a biapinak kha an chim. Kan nunnak ah atu tiang i Pathian hmai le nan hmai ka honest tein kai chirmi pakhat bak ah ka ruahmi cu ka fale an no lio i caan ka pek khawh lo ka rak si. Anu zong ka ti ṭheo. Anu rian a ṭuan, kei he tiah Khrihfabu ah kai pe mi ka bawmi kan fale an ngakchiat lio caan kan rak pek khawh lomi hi tuchun ah hin ka ruah tikah hin ai khirh kho ti lomi pakhat ah ka chiahmi si. Innchungkhur khar caan hmanṭi, innchungkhur khar fale he i pumhṭi, thlacamṭi, asilo an hung uak tuahṭi, asiloah leng ah chuahṭi, rawl eiṭi hei ti bantuk. Asilo caan caan ah cun atu i ka i Noah ak hei ti bantuk te hna, zu te hna, kalpi te hna, a caan caan ah cun hmun khat te ṭhutṭi fale he capo saihṭi te hna hi a biapi tuk ti kha fiang tein research nih a kan chimmi cu a si. A pathumnak ah an timi cu good communication ti si. I pehtlaihnak innchungkhur khar ah hin Laimi hi nan tlawm ngai cio ko lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cell phone pek i si lo maw, inn ah khan ah kal tel lengmang mi fa tampi kan hmai ka no. An chimmi pakhat hmaan ngai ti ka ruahmi cu communication hi kan nunnak i kan pum a ngandamnak ding ca i thisen bantuk khi a si ti si. Communication a van cah bak i nu le va zong fale he zong i pehtlaihnak a um ti lo bak khi innchungkhur khar thih hram ai thok. When communication stops, love begins to die. Dawtnak a zor. Le ulna tuchun caan ah hin innchungkhur khar ai nuam lomi kan timi hna, innchungkhur khar problems ani kan timi hna hi 80% hi poor communication, i pehtlaihnak a tlawm tuk ruang, nu le va karah fale he karlak ah connection i pehtlaihnak a tlawm ruang a si ti hi fiang tein kan hmuhmi a si. Le cucaah cun Dr. Davis Mays an timi pa nih hin American ah hin hlan lio an President of American Association of Marriage and Counseling timi counselor pakhat nih a rak timi pakhat cu a si tiah cun a ṭha bikmi communication i a pakhatnak cu ti knowledge. Tuzan ah hin Pumpak cio zong va ruat thaizing in an hong kai tik zong ah khan an kan chimh tikah na nupi kong zeitluk na theih na fale kong zeitluk na theih ti kha si. Le cucu Laimi kan nunnak ah hin kan hnulei ah hika CEBC nih hin men's camp an ti pa pawl kong an ka sawm an ka sawm lio ah ka rak timi hna cu family tree va tuah u ka ti hna. Nan family tree va suai u law nanmah kha separate nan chiah lai i tikhin nan hi kah lengmang lai i na nu na pa na nu na pa i a nu le pa ti kha mu nan family tree kha thingkung bantuk khan a nge tampi in va tuah u law zeitluk dah nan theih mu ti kha le kei chim dum cu chun caan ah hin a cheukhat cu kan nupi le kong ṭha ṭhin kan thei lo kan val kong ṭha ṭhin kan thei lo zeidah kan nupi nih a duhmi si zei bantuk dah a uarmi si zeidah a interest mi ti kha kan thei lo le cun a pahnihnak ah cu pehtlaihnak a ṭhatnak ding ah a biapi bikmi cu speaking the truth in love biatak chim lih chim lo a si ti si le tu chun ah hin kan miphun hi lih tampi kan rak chim buin kan rak rai hika kan phak hnu zongah chim kan i tim ṭheo innchungkhur khar zongah lih chim lo te thil hmaan le cucaah cun tuan Bible ca kan relmi ah khan kannih cu biatak kha dawtnak in kan chim awk a si kan communication kan i pehtlaihnak hna hi biatak a si awk a si thil dang capo kan saih caan um ko lai a caan caan ahcun mi kong kan ceih caan zong um ko lai i sihmanhsehlaw biahmaan a tak a simi kha dawtnak in kan chim awk a si ti hi tuzan ah hin kha hrawnghrang kha tutan i innchungkhur khar kong he Bible conference cawnnak kan neih lai hin a tlangpin van vuak ka van duhmi cu a si ka bia ka van donghter cang lai i u le nau hna miphun tlau ai thok hi innchungkhur khar an si ko kei cu ka chim lengmang theo kan holh te hna hi innchungkhur khar bak in ai thok a hau nu vialte hna tuzan ah hika kan ngaimi online ah kan cuanmi vialte zong nan fale ka lai holh thiamter bak hna u nan fale lai holh an thiam lo si si ahcun nikhat khat ah nanmah lila kha tazan cuai te hna lai ziah ka nu ziah ka pa lai holh kan chim ve lo kan miphun sinak hi proud i i uan ding si Pathian a kan sermi si kan nunphung kan sining zong hi kan i uan ding a si tuzan ah hin innchungkhur khar Khrihfa innchungkhur khar tiah kan mi kan i chinh i kan suaimi khi ol tein kan suai innchungkhur Khrihfa innchungkhur khar cu thlan cam ṭi lai nu le pa nih daw lai respect lai maw fale nih nu le pa bia an ngaih lai hi sihmanhsehlaw practical taktak ah hin cucu a har ngaingaimi a si kan tlau cuahmah caah hin hi hnu ah atu thawk in ṭhitumnak hi kan upat awk a si. Ṭhitumnak kan ti tikah Khrihfabu zong nih hin marriage timi hi a sawh si lo hi Pathian nih a sermi a thawkmi institution institution a si hihi minung nih tuahmi si lo minung nih lentecelhnak bantuk i i um le ṭhen ka timi si lo maw tuahmi a si lo ti hi a pakhatnak ah a si a pahnihnak ah zeidah nang na rule a si zeidah Pathian nih innchungkhur khar an ṭuanvo an pekmi na si nu na si ahcun zeidah nu ka rian si ti kha Bible ca um dih innchungkhur a lu bikmi pa nih kei ka rian pa zeidah ka rian a si ti kha um dih kan rian ruat hna usih kan rule kan tlau ni kan umnak a si dingmi kan dir lo i kan umnak kan i ṭhial ni hi innchungkhur khar rawhnak ai thawknak a si Joshua le innchungkhur khar nih kei le ka innchungkhur khar nih cun Bawipa rian lawng kan ṭuan ko lai tiah innchungkhur khar biakhiahnak a nei khomi kan si ahcun cunak ṭha cu zei bantuk hmanh cawnpiaknak ra seh innchungkhur khar hmun ka te thla kan cam ṭi innchungkhur khar hmun ka te biakinn kan panh ṭi innchungkhur khar hmun khat te ah kan um ṭi cu innchungkhur khar kha ka holh chim ahcun teo ṭapoh si loin kan kal ṭi si ahcun cucu Khrihfa innchungkhur khar si ko Pathian nih a duhmi cu cucu si ko na innchungkhur khar hmunkhat te ah thla nan cam ṭi kho maw Nan innchungkhur khar hmunkhat te ah caan nan hmangṭi kho maw? Nan innchungkhur khar vacation te hna nan kalṭi kho maw? Nan innchungkhur khar te hmunkhat te bia nan ruah ṭi nan nupa furual nan ṭhuṭi kho maw? Pakhat le pakhat nan aw nan i thei maw? Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh.